Prezidente Repúblika José Ramos Horta husu ba governu atu tau prioridade liu ba agrikultura no seguransa alimentár. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o asuntu ne'e bainhira ko'alia iha serimónia lansamentu transforma sistema agro ai-han hodi hadi'a seguransa no reziliénsia hasoru krize, realiza husi USAID iha salaun CTED Manleuana, Dili, tersa-feira, loron 31 fulan Janeiru tinan ne'e. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, durante tinan barak, laiha governu ida tau agrikultura no seguransa alimentár hanesan prioridade ida. Ha'u hanoin tanba tinan 20 nia laran, laiha governu ida ke tau agrikultura, seguransa alimentár hanesan prioridade númeru 1. Ita labele iha nasaun forte ida se ita la iha 100% seguransa alimentár. La iha nasaun forte ida se ita la totalmente 100% soberanu iha agrikultura, iha bee moos, iha nutrisaun. Balu hakarak sosa ró ahi, sosa aviaun, sosa ró ahi, halo viajen internasionál, no oioin. Maibé ministru ida nia loloos konsentra ba nia pasta. I konsentra iha rai-laran. I la'ós ne'e de'it, se nia iha esperiénsia profisionál. Tanba bele iha estudu oioin, mas esperiénsia la iha. La'ós agora mak atu aprende fali halo agrikultura. Portantu, ne'e mak problema. Ramos Horta mós husu atu hamenus osan perdiam, hodi aloka osan barak liu ba dezenvolvimentu agrikultura. Ita tau osan boot liu ba perdiam, tau osan boot liu ba sesta bázika, kuandu ne'e la tau ba sufisiente ba agrikultura. Obrigadu. Orsamentu de'it mós ba la sufisiente. Ministériu tenke kompetente maka'as. Mas agrikultura, la'ós Ministériu Agrikultura de'it. Estradas, temos importante, kréditu bankáriu ba agrikultór sira. I la'ós Ministériu Agrikultura mak responsabilidade fó osan agrikultór sira. Ne'e setór seluk, hanesan bankus. Mas banku labele karrega funan todan ne'e mai. Tau 10% ba, ou 8 ba agrikultura, 8% funan. Ba parseiru internasionál sira, Xefe Estadu husu atu konsentra ba agrikultura, bee moos no saneamentu. Reportajen Selviana Kat, Domingas Amaral, Televizaun Timor Post.